O. Dwi'n arllwys y stwff dros y lle I gyd fan hyn. Alun Tew. Boneddigion a boneddigesau. Alun Tew. Helo, siwmai, a chroeso nôl I Coctels go lew gyda fi, Alun Tew. Heno, dwi'n mynd I ddangos I chi sut I greu'r coctêl enwocaf a fuodd erioed. Coctêl sydd yn glasur ym mhob ffordd, a coctêl sydd, fel mae'n digwydd, â hanes diddorol dros ben. Ydych chi gyd yn eistedd yn gyfforddus? Dyma chi te. Mae'r Cosmopolitan yn un o'r coctêls mwyaf adnabyddus yn y byd, gyda'i liw pinc, ei gyflwyniad cain a'i gydbwysedd rhwng blasau melys a sur, mae wedi dod yn symbol o ddiwylliant modern coctêls. Bod llawer o bobl yn ei gysylltu ag Efrog Newydd yn y 1990au a chyfres Sex and the City, mae ei hanes yn llawer mwy cymhleth. Mae nifer o bartendrau wedi hawlio'r clod am greu'r fersiwn fodern, ac mae sawl diod gynharach wedi cyfrannu at ei datblygiad. Mae'r Cosmopolitan felly yn enghraifft wych o sut mae coctêls yn esblygu wrth I chwaith, cynhwysion a diwylliant poblogaidd newid dros amser. Gellir ôl rhain gwreiddio'r enw yn ôl i'r 1930au. Ym 1934, ymddangosodd yr site o'r enw Cosmopolitan Daisy yn y llyfr Pioneers of Mixing at Elite Bars 1913 I 1933. Nad oedd y ddiod hon yn debyg iawn i'r Cosmopolitan modern, mae'n dangos bod yr enw eisoes yn cael ei ddefnyddio ddegawdau cyn i'r coctêl ddod yn enwog. Fel llawer o coctêls clasurol, datblygodd y Cosmopolitan yn raddol, yn hytrach nag ymddangos mewn un foment benodol. Bod tarddiad y Cosmopolitan modern yn destun dadl, mae un o'r honiadau cynharaf a mwyaf adnabyddus yn mynd yn ôl I 1975, ac mae'n gysylltiedig â'r barman Neil Murray. Tra oedd yn gweithio yn y Coke and Cleaver Steakhouse yn Golden Valley, Minnesota yn Hydref 1975, sylwodd Murray fod coctêls wedi I seilio ar fodca yn dod yn fwy poblogaidd. Arbrofodd drwy gyfuno 2 ddiod boblogaidd y cyfnod, y Cape Codder, a oedd yn cynnwys fodca, a sydd Lligeiron, a'r Kamikaze, a oedd yn cynnwys fodca, triple sec, a sydd leim. Y canlyniad oedd coctêl pinc wedi I ysgwyd yn cynnwys fodca, sydd Lligeiron, triple sec, a sydd leim, sef prif gynhwysion y Cosmopolitan fel rydym yn ei adnabod heddiw. Yn ôl Murray, pan ofynnodd cwsmer beth oedd enw'r ddiod newydd, dywedodd yn cellwair fod angen ychydig o liw arni. Atebodd y cwsmer, how Cosmopolitan, ac felly y ganwyd yr enw. Bod rhai haneswyr yn dadlau ynghylch manylion y stori, mae llawer bellach yn cydnabod mae hwn yw un o'r honiadau cryfaf am darddiad y Cosmopolitan modern. Efallai mae Neil Murray a greodd y Cosmopolitan cyntaf y gellir ei adnabod fel y cyfryw, parhaodd y coctêl I ddatblygu. Yng nghanol y 1980au, datblygodd Cheryl Cook a oedd yn gweithio yn South Beach, Miami, fersiwn a gynlluniwyd yn benodol i'w gweini mewn gwydr martini. Ei nod oedd creu diod oedd mor gain a martini, ond yn llawer haws i'w mwynhau. Yn fuan wedyn, mireiniodd Toby Cecchini wrth weithio yn The Odeon yn Manhattan, yr site, drwy ddefnyddio Absolute Citron, Contro a sydd leim ffres. Mae llawer yn ystyried mai dyma'r fersiwn ddiffiniol o'r Cosmopolitan, oherwydd ei chydbwysedd rhwng melyster, citrus a blas glân y fodca. Y ffigwr olaf
ac efallai'r un mwyaf dylanwadol oedd Dale de Groff, sy'n cael ei adnabod ledled y byd fel King Coctêl. Wrth weithio yn y Rainbow Room yn Efrog Newydd, cyflwynodd y Cosmopolitan i enwogion, newyddiadurwyr a gwesteion dylanwadol gan helpu i'w drawsnewid o ffefryn rhanbarthol yn ffenomen ryngwladol. Ond mae etifeddiaeth Dale de Groff yn ymestyn ymhell y tu hwnt i'r Cosmopolitan. Yn ystod y 1980au a'r 1990au, bu'n hyrwyddo'r ddefnydd o sudd citrus fresh, gwirodydd o safon uchel, siropau cartref a thechnegau bartendio clasurol ar adeg pan oedd llawer o fariau'n dibynnu ar gymysgwyr artiffisial. Trwy wneud hynny, bu'n un o'r prif ysgogwyr y tu ôl i adfywiad y coctêl crefftus ddiwedd yr 20fed ganrif. Mae llawer o gymysgwyr coctêls proffesiynol heddiw yn ei ystyried yn un o'r ffigurau mwyaf dylanwadol yn hanes modern mixoleg. Nid yn unig y daeth y Cosmopolitan yn ddiod boblogaidd, ond bu hefyd yn bont rhwng diwylliant coctêls y 1970au a'r adfywiad crefftus a ddilynodd yn y 1990au. Dangosodd fod modd moderneiddio coctêls clasurol heb golli pwysigrwydd techneg na chydbwysedd blas. Daeth y Cosmopolitan yn ffenomen fyd-eang yn y 1990au, pan ddaeth yn ddiod nodweddiadol prif gymeriadau'r gyfres HBO Sex and the City. Roedd Carrie Bradshaw a'i ffrindiau'n cael ei gweld yn aml yn mwynhau Cosmopolitans mewn bariau ffasiynol yn Efrog Newydd. O ganlyniad, cysylltwyd y ddiod a soffistigeiddrwydd, ffasiwn, cyfeillgarwch a bywyd trefol modern, a gwelodd bariau ledled y byd gynnydd sylweddol yn y galw amdani. Yw phoblogrwydd ostwng rhywfaint yn ystod adfywiad coctêls clasurol fel y Negroni a'r old-fashioned, mae'r Cosmopolitan wedi profi adfywiad yn ystod y blynyddoedd ddiwethaf. Heddiw, mae'n cael ei chydnabod nid fel ffasiwn dros dro, ond fel clasur modern sy'n cyfuno symlrwydd, cydbwysedd ac elegans. Mae hanes y Cosmopolitan yn dangos mae anaml y caiff coctêl enwog ei greu gan un unigolyn yn unig. Gysododd Neil Murray y sylfaeni ym 1975 drwy gyfuno'r Cape Codder a'r Kamikaze. Datblygodd Cheryl Cook y syniad ymhellach ar gyfer cenhedlaeth newydd o yfwyr. Mireiniodd Toby Cecchini Roseit i'w ffurf fodern, ac yna defnyddiodd Dale de Groff ei ddylanwad i wneud y Cosmopolitan yn enw cyfarwydd ledled y byd, gan helpu ar yr un pryd i arwain adfywiad y grefft o gymysgu coctêls. Dyna pam mae'r Cosmopolitan yn parhau i gael ei hystyried yn un o goctêls mwyaf eiconig a dylanwadol yr oes fodern. Mae gyda fi fan hyn manylebau Cosmopolitan Toby Cecchini, ac o'n i'n meddwl dilyn rhain, ble dwi'n cytuno gyda nhw, beth bynnag. Okay? Felly i ddechrau cynhwysion, 60ml o fodca Absolute Citron. Fel chi'n gwybod, dyn ni ddim yn mynd i ddefnyddio'r Absolute oherwydd dyn ni wedi creu ein fodca citron ein hunain yn barod. Okay? 30ml o Contro, fyna. Sydd leim wedi wasgu'n ffres, mae un leim gyda fi. Sydd Lligeiron Ocean Spray. Ac mae'n deud, peidiwch â defnyddio sydd Lligeiron pur 100% heb siwgr. Am addurn, mae fe'n gofyn am stribed sengl o groen lemon neu droell lemon. Dyn ni ddim yn gwneud hynny. Ti'n be, os dwi ddim yn gwneud olwyn leim ar y diod yma, ble dwi'n mynd i gwneud olwyn leim? A hefyd, mae pawb yn gwybod, pink, gwyrdd. Cosmopolitan, Toby Cecchini, does dim i fod lemon yn y cynhwysion. Yr unig reswm mae lemon yn fo, oherwydd chi di mynd i ar gwneud citron, vodka citron, ynddo fe?
Beth bynnag, dyn ni'n mynd i gwneud garnais gyda'r leim, peidiwch chi a phoeni. A dwi'n gwybod, mae gwneud olwyn leim yn hawdd, ond fi'n mynd i gael yn ddangos i chi beth bynnag. Reit, cymarebau, mae cymarebau'n bwysig. Cymarebau yn meddwl fel faint o bob diod ydych chi'n mynd i rhoi yn y coctêl yn y diwedd. A fi'n hoffi'r cymarebau gyda hwn, mae fe'n hawdd, mae fe'n 2, 1, 1, 1. Hwna dwi'n hoffi. Cyfroeddiadau cam wrth gam, oer i'r gwydr. Rhowch wydr martini neu wydr coctêl cwpe clasurol yn y rhewgell i'w oeri'n llwyr cyn paratoi'r ddiod. Fi wedi gwneud hynny, ond mae hwnna wedi cynhesu fyny eto. Yn ffodus iawn, mae un arall gyda fi yn y rhewgell, felly byddai'n dod â hwnna mas hwyrach. Cyfuno'r cynhwysion, arlwyswch y fodca citrus, contro, sydd leim, ffres a sydd lligeiron i mewn i ysgydwr coctêl. Reit, show time. Fi wedi bod yn aros am hyn ers amser. Dau fesur o'r fodca absolute citron yma. Rhaid mi fod yn ofalus oherwydd does dim potel gyda fi. Mae fe'n dod yn syth mas o'r jar. Oedd hwn, a fod yn onest, yn blasu lot fel y limoncello yna, ond ddim cweit mor felys ar limoncello. Dyna ni, hwnna mewn. Reit. Un o contro. Dyma'r gwyrod oren ei flas. Felly mwy o citrus fan hyn. Un o'r eina. Syth mewn. Un o'r sydd lligeiron. Mae hyn yn oer o'r ffridge hefyd wrth gwrs. Reit. Mae hwnna'n mynd syth mewn. Ac y leim wrth gwrs. Dylai hanner o un o'r un fod yn ddigon, ond gawn ni weld. O na, fi eisiau gwneud, damio, fi eisiau gwneud olwyn leim mas o hwn hefyd. Os ydych chi ddim yn gwybod sut i gwneud olwyn leim, ddylech chi ddim fod yn agos at un o'r un, a fod yn onest. Y peth symlaf yn y byd ydy o, ydych chi'n torri dafell o leim, a ydych chi'n rhoi toriad bach fel yna ynddo fo. O'r canol i'r tu fas. Sa'n gwybod pam dwi'n esbonio, ydych chi'n gwybod sut i gwneud olwyn leim, mae pawb yn gwybod. Reit, beth bynnag. Dyn ni'n gorfod llenwi o leia un o'r eina gyda sydd leim. Dwi'n edrych ymlaen at hyn, rhaid mi fod yn onest. Beth oedd yn dweud, cyfuno'r cynhwysion, arllwyswch y fodca citrus, contro, sydd leim ffres a sydd lligeirion i mewn i ysgydwr coctêl. Ie, wy'n dilyn y cyfarwyddiadau weithiau hefyd. Fi wedi blin o'n lan. Ac mae wedi bod yn diwrnod poeth dros ben heddiw. O diwrnod ddigon? Nac ydi dim cweit. Bron a bod, ond dim cweit yno, ni angen tipyn bach mwy. Mae rhaid sicrhau bod, chi'n cadw mor agos at y cymarebau a phosib. Fi eisiau gwybod beth mae un o... dwi ddim bod ar i'r top o hyd. Dwi eisiau gwybod beth mae un o Cosmos Toby Ticini yn blasu fel. Ni'n mynd i ffindio mas heno. Mewn munud. Waw, ie. Cymryd y leim i gyd hwnna. Reit. Popeth mewn, dwi'n meddwl bod. Wedi gwneud. Beth mae'n dweud nesaf? Oce. Cyfuno'r ysgydwyr coctêl. Ia ac ysgwyd. Reit. Sy'n digon o ia, fel mae fe'n torri fyny y darnau bach o ffrwyth sydd yn y diod. Felly mwy o ia nag sydd eisiau go iawn. Dwi'n mynd i mynd just dros y marc hanner ffordd. Reit. Dyn ni'n mynd i siglo fo nes bod y peth yn oer yn fy nwylo. Mae fe yn cyrraedd pwynt lle wi methu dal o rhagor oherwydd mae hi mor oer. Ond dwi'n mynd i trio gwneud y heddi heb arllwys dim byd os o fi fy hun.
gweld bus ar pam dwi'n esbonio hwn. Dwi'n gwybod, ydych chi'n gwybod sut i ysgwydwr, dwi'n siŵr. Mae'n un oer. Mae hwnna wedi cynhesu. Rubbish, fi'n mynd i nôl un arall. Na well iant. Reit. Shaken not stirred. Sicrhau bod hwn yn oer. Cewch y cead yn ddiogel ac ysgrifennu ni o 15 eiliad nes bod tu allan yr ysgydwyr wedi orchuddio a rhew ac yn oer iawn i'r cyffwrdd. Mae hynny'n oer dros ben. Reit, hidlwch yr hylif. Dwi'n mynd i ddefnyddio hwn. Hidlwch yr hylif yn ofalus i'ch gwydr coctêl oer i sicrhau nad oes darnau rhydd o ia yn difeth ar gwead. Hwna posh. Dyma chi te. Ni'n gobeithio. Ni'n chwilio am pink fan hyn nawr. Dwi'n arllwys y stwff dros y lle i gyd fan hyn. Nice. A rhoi hwnna i fanna fel yn gallu golchi fo mewn munud. Ac y leim ar yr ochr. Na fi rhoi'r leim ochr yna fel mae'n edrych yn neis i chi. Olw'n leim. Boneddig yna boneddigesau. Wedi gwneud llanas fyna. Gwared ar hynna. Ond dyma ni, hero shot. Fe diod wedi gwneud, wedi gorffen. Mae fe'n edrych yn gain yn dwe, clasur, ond dyw hi'n brydferth. Reit, dwi'n mynd i flasu hwnna nawr, dwi'n gobeithio. Beth oedd yn dweud fan hyn? Gwasgu ac yddeilion, daliwch y croen lemon dros y gwydr gyda'r ochr groen yn wynebu i lawr a'i wasgu'n gadarn i ryddhau o lewau citrus aromatig dros wyneb y ddiod. Rhwbiwch ymyl y gwydr yn ysgafn ar croen, yna ei ollwng i mewn. Mae fe'n sôn am gwneud hwnna gyda lemon, a Toby, does dim lemon yn y cynhwysion Toby. Faint fo weithus rhaid fi ddeud. Felly be na fi un peth gyda'r leim, oherwydd mae leim yn y cynhwysion Toby. Dwi'n synnu bod mor sneb all wedi sôn am hwn o'r blaen. A wedyn chi'n gwasgu o fel yna, chweld a cael citrus y croen yn fo. Bydd hwnna yn super sir nawr, dwi'n siŵr. Awgrymiadau proffesiynol gan y creuwr. Gwrando ar ein, Cadwch at Ocean Spray. Fi'n meddwl mae yna sponsorship deal gyda rhywun fan hyn. Mae Cecchini yn gofyn yn benodol am Ocean Spray gwreiddiol. Mae sydd lligeiron pyr 100% yn rhy sych ac yn cynnwys gormod o daninnau. Mae'r swm bach o siwgr yn y sydd yn darparu'r cydbwysydd angenrheidiol i wrthweithio'r leim sir gan nad yw contro yn rhy felys ar ei ben ei hun. Wel, dyn ni wedi gwneud hynny beth bynnag. Rheol y pale blush, neu yn Gymraeg, y gryd golau. Nid yw Cosmo Cecchini go iawn yn goch llachar, mae'n un iawn. Dylai fod a lliw pink golau cain iawn, yn debyg o ran golwg i ddiod White Lady neu Margarita Bink. A dyma'r un ola. Wi'n anghytuno gyda hwn yn hollol, Lemon nid leim. Ceisiwch osgoi defnyddio sleisen o leim fel addurn. Wel, dyna beth fi wedi gwneud, Toby. Mae'r olew sy'n cael ei ryddhau o droellon groen lemon yn ychwanegu nodwedd flaen fywiog fledeog sy'n gyfuno'r fodca citrus a'r gwirod oren yn ddidor. Ond, Toby, dim ond yn dy fersiwn di, ydych chi'n cael y fodca citrus. Mae fe fod just leim. Ond na ni. A pwy sy'n deud bod mae'n rhaid iddyn nhw gyfuno'n ddidor? Gawn ni weld. Dyma ni. Beth gallai ddeud? Iechyd da. Mae hynny'n oreit, ti'n modd? Hyfryd. Dwi'n hoffi hwnna. Gafi jyst rhannu rhywbeth gyda chi. Dwch ar hyn. Mae fy ffrind Jude wedi rhoi'r llyfr yma i fi. Y Bible Coctels, cywir. Gan Harry Craddock.
Ac yn y llyfr yma, mae fe'n cynnig tipyn bach o gyngor i mixolegwyr newydd. Mae fe'n deud, ice is nearly always an absolute essential for any cocktail. Mae'n wir. Y mwyaf oer ydi o gore beth. Hyfryd, mae eisiau mi glanhau hwnna fyny. Never use the same ice twice. Pwy sy'n mynd I gwneud hwnna? Remember that the ingredients mix better in a shaker rather larger than is necessary to contain them. Cywir. Okay. Shake the shake as hard as you can. Don't just rock it. You're trying to wake it up, not send it to sleep. Cywir. If possible, ice your glasses before using them. Well, ni wedi rhoi nhw yn y rhewgell do. Mae'n edrych yn cool na gwe. Classic cocktail. Ac yn ola, drink your cocktail as soon as possible. Harry Craddock was once asked, what was the best way to drink a cocktail? Quickly, replied that great man, while it's laughing at you. Chi'n chwerthin arna? Diolch yn fawr, noswaith dda. Dewch ymuno gyda fi am yr un nesa. Dwi'n mynd I gwneud amrywiad ar y Cosmopolitan. Amrywiad sy'n arbennig o neis. Gwelwch chi tro nesa. Hwyl am y tro. Alun Tew, do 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 do.